Baraite omochie obo, bayotweke buna ise arenge, buna buna tore iga, ntwane korwana, ntwane koragana iga. Babe na omorembe omuya, babwate ebinto bia tata omwabo, barete omorembe. Tobe buna tore, na abana babe baigwane buna bare koragerera korwa kare, babe bo. Bare koragera esani eyemo, mbamaete mwago, eye mwago aa. Bono twabakini iga, baretire abarugi, intwe ntwamanyete oyo na oyo nyarebe na oyo na oyo nyarebe, aba nokoragera bare, batware omorembe oyio. Mobucha ibu. Emisanchu no Emisanchu no oria onde magoro maate. Magorogoto, gose magorogoto Magorogoro nabo okonyambia nomoke ng'ai twa twanyora mokorogoto. Mokoro na abande gochia magega na abana, abande gochia magega monto okomenta abana. Aye tata bosio bosio omomura arete bono iga iga, bono arete omosubati takorete gento amokenekeri aba rero rero akorete egento amokenekeri aborusie oo. Lakini abang'ina ba kare mbabwate ebinto ebi, tata ominto abwate abang'ina sita, sita, naende abagiterete omochie oyomo barenge round, gotokobera katagete konyenya embori. Iga agotoma omwana ng'a nyarebe, torete mbori gete. Nigo totagete omogaka oria omoro orarire bono, abana tobwate baigwane, borokereranie ase omogaka atigete nonya mbinto, batebanie eke na eke na eke baigwane. Ekogera buna twabakiniri iga, mbanya korwana, mbanya koomana, babase koreta riogi ase omochie bachie gochakera bono. Yamate yayache. Mobwate okoboko rende onye eh tagu. Inche omorigereria, oyo na omong'ina omonene bwa omogaka, nere oyio ogocha, omogaka obwate abang'ina batano osirete. Mogambi, nere oyio ogocha ase abang'ina baye batano, oyio nere omong'ina omonene, naende banchaine abang'ina baye bonsi. Bono tote gokora omogano oyo iga bwa omogaka oyio osirete, abang'ina batano baye, kobareta ande iga iga tokwane nabarabwo, kera omonto arete omogano oye, abana baye abange eh, you know, imagine of a scenario, omogaka obwate abang'ina batano. Bonsi banchaine, abana banchaine, bono osirire. Tiga torete omogano bw'omogaka oyio, abang'ina baye baratwerese estory y'omogaka, ng'aki arenge eh. Do you imagine of a scenario omong'ina, omogaka agokwa abang'ina baye batano bare moyo, you know? Egusi voice. Mwanche morigererie Ogusi Voice ne rituko rinde ntegokoretera omogano korwa chinsemo chia Riaisoe. Abanto baria bamaete Gusii baratarire Gusii, Riaisoe nigo egotoka ime ya Gesusu ward. Kore Masimba soe gocha ase mama Bomanyi omopaka bwa Abamanyi na Abagusii, abwo noo Riaisoe egotoka. Ntegokoretera omogano bwa omogaka oyomo, oyio bono iga oraire, omogaka oyo nabwate omogano ore very interesting. Nigo abwate abang'ina batano omo, six wives. Abang'ina aba iga bonsi ase reasoning ya kawaida nabo oko imagine ng'a omogaka obwate abang'ina batano omo, na bonsi bamenyete aiga ase omochie oyo oye ase obwanchani obonene kulingana na estory yabo. Naende iga iga toramanye omogano bwa omochie oyo iga bwa omogaka oywe oraire bono buna togokwana iga na abang'ina baye. Batano. Nabo tore nomong'ina oye omotang'ani, omong'ina oye omonene, oyo nere togochia gochaka chinkwana nere aratoerese igoro y'omogaka oye, ng'aki achete igaa, ndi achete iga iga, ng'aki ancherete abang'ina aba bande gocha magega, ng'aki babeire bakomenya, emiaka ere enga abwate, omogaka nere ng'aki abeire omonto aina ki ase emiaka eye yonsi pi, naye bakaraire bono, taraenigwa, lakini nabo tore iga tiga orakwane omong'ina oye nyuma taraenigwa. Inche Mark Knight nkorokwa karibu sana, omong'ina karibu sana. okororokana buya naye bakwagotire. Rende okorora nkoroche okorora. Nondoche? Mm. Karibu sana omong'ina, ng'aki okorokwa? Ko Esther kwamboka. Esther kwamboka seino ng'ai? Seito ngochia igoro aria ase akorokwa ng'a Nyambogo. Nyambogo. Otondo. Otondo. Pole sana ase ogosiria omogaka oo. Osirire. Abarwara, orwarire engaki. Bono agachete agatonyora rende twamwira nyagetari, nkoye nkobwena are, tachi kobwena, agasira. Tontebie omogano bwa omwaka oo. Omogaka oo abwate abang'ina batano omo, ekegusii ekiya? Batano omo, naye naye omong'ina omonene. Ase ekegusii omong'ina omonene ng'aki akorokwa? Mobuchaibu. Aye bono naye mobuchaibu. Toresa ng'aki omogaka oyo akoretete ase enka iga, na abang'ina aba bande gocha gocha, ng'aki obogima bwarenge ndi gwachete aa? Mbura nagoteba omwaka o kirera gwasinyire komanya. Omwaka o kirera norori bono? Oyio mbe kirera mwana kung'u aye na omwana omwaka are kogamba omwaka oyio, agakuma chiombe sana egere abamura banyuome baria babwa batabwati kende abataka, egere banyuome rende omwaka oyio noro inche taa. Noro nyuomire chiombe isano emo, na eeri ne chimbori ikomi, engaki eyio nachete aa. Eh, omwaka Tomaete omwaka kwa omwaka nyuometwe. bwoka ngomanya, Omwaka omaete noyokire ere. oyo nachete aa. Eh. Miaka ere nkobwate aye? Emiaka eye tingomanya, ngomanya ande, intasomete naki ngomanya tata. Miaka tomaeti yago. Tomaeti emiaka na abana baramanye. Eramanye. Totebe ango igoro ya omogaka ogo ng'aki akoretete iga iga, ng'ai momerente na omogaka, naboigo ekero achete konyuoma abakungu aba bande, ng'aki obogima bwarenge gocha gocha, ng'aki mwaigwanaine gocha gocha mbarenge abarenge ke kera emiaka, ng'aki eywo ng'aki yarenge. Engaki eywo yarenge engiya ekogera, ntari buna rero. Nabo omosigani are gocha seino, ogotebia tata omino ntagete omwana oo, omwana oo nimotagete, baigwana, oigwete? Baigwana aye tomanyeti, baigwana ati omwana oo nimotagete na omuya chinkwana chiaye, naye nkomoira ande. Oyio na omosigani tware goteba ng'a omosigani, basi bono nakwana bakora, aria oria omomura oria ogocha gocha gokoira bono ochicha. Oicha bono tomokwana okomorora, oicha bono isiko arende ng'a bono obokoreri toigwane omoiseke na omo na omomura. Okwana rende mwaigwana, kwabancha, kwababeka nyomba baria endagera basi, inche ogenda komana chiombe. Namanire chiombe rende tochieti, Gwachire. twachire bwogo, eh. Igo ekero gwasogete esigani yakoretete aa, esigani yakoretete. Esigani yachete, ekaramanya seito gwansa, na abaya. Na abaibi abarogi. Asoka bare isiko kabere. Eh, nkamanya gocha igaa, inche narenge omotang'ani. Nkacha omochie oyo rende nabo tomenyete buya, twamenyire buya gocha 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 twaremire, twanibire chiombe, twanyora omosubati chikamonya omong'ina oyo. Igo bono more bweka babere aye na omogaka oo, Eh. engaki eyio, Eh. mwachakire korema mwarosirie enibo kabisa. Twanyorire chiombe, tokakanera mama omwabo oyo. Ng'aki ekerete bono akagotebia nkorete are omong'ina o kabere. Bono oragenda gochia aria buna ore igaa, orete omosubati oyo okoboria moka ore ka ng'a ngochia koreta ande, aye bono nabo oraborie, ase okoretire ng'a aretire omogeni, basi rende mokara mokarabisia, inki gwacha naintire omonto ogokoberisia, mobere koma agokoberisia, okwarorire omogaka eh basi. Kwamoigwera rende tari okorwana, kwamoigwera, oria omoisia omomaye ba omosubati oyo gwanchire omenye iga aye, toigwane naye eh basi omenya rende, eh. Omokonyi oo. Eh, nogenda ande, nere ogotiga omochie oyo, nere gakogenda ogotiga, mwakonyana, basi, nkaigwana rende, Mwabeire babere. Babere. Ng'aki bono korwa iga iga bacha kogenda kogenda komenta komenta totebie omogano oyio bwensi. Naende orete oyo gatato, ogotato nere akamenya amatuko make make, akareta naende oyonde, oyo kane, ba abaiseke babere, nabarabwo nkababeka nyomba, tokamenya nabarabwo rende ase okoigwana mpaka bono. Toikire oyo gatato. Oyo gatato boigo, na oyo kane, boigo nabo bare gocha iga, inki nare gokora roche nimokie omote komaminyaki, momoaka gakanchire kwase okogenda echiro kogora eng'ombe yago gose otisie chiombe chinde ime, yabera oo, mboyeseri ore, eh nabo twachete igo, bono nabo toigwanaine, twakinirie abanto, tore buya. Kareta oyo gatano. Oyo gatano nere bono tokoroka omoke pi. Oyo gatano nere omoke gose noyo gatano omo? Nere osita, nere omoke. Oyo ga oyo osita. Aba iga bonsi batano omo, mbaetete ase omwaka agwo? Eh. Aye kware Nere nabo turi koigwana twakwanani rende, buya kera omonto ase bwana aba ba aba iga abande bachete oyondo oyo okabere tokamenya kamo oyo ogatato tokamenya kamo, bonsi nirukane. Kera omonto rende nanyore omwana oye akagenda mwaye, omogaka agatwagachera nabo tori buya, eh. Teri koba rahisi banto koigwana, naki bono ye mwakorete mokaigwana mwensi pi iga. Nabo toigwanaine, mpaka bono ntoigwanaine. Nki kiare kogera mokoigwana kera bagoteba ng'a teri koba rahisi? Chinkwana, chinkwana, oyo gotebia egento eke nakobatebia togende aa, twagenda rende, togende mogondo aa, twagenda rende, tari okoigwana? Eh. Ase abang'ina aba bonsi pi. Korangerigwa nyarebe eh totogende gose egasi yane yankong'eire, intwe mochie gonkonya twagenda, eh, tari okoigwana, mambia togende kwa nyarebe, intwe tokobura, eh. Ase abang'ina aba bonsi pi, ekero bare gocha ekero akoba introduce asore, nkobaboria kwarenge ng'a ng'aki motagete komenya? Barabwo, Eh. onye nabancherete riria bakire bare abaiseke babere abanto abanene nagocha kobaboria bono kera omonto omwaye are. Engaki eria, Eh. barenge abaiseke nkoba kora nkobapima kwarenge ng'a oyo nache atobere omonto omuya omochie gose bono enchera ende yonsi. Eywo ekero akoagachera nyarebe bwachera nyarebe. Igo twaigwananire, tari bosa arache agache enyomba, naende ng'a tokoragera. Abana baito ekero twabanyorete iga bono omochie omogima babere abanene, mbamanyete mwabo onde, ase gwachire onye omwane na okoragera, onye moyo na okoragera igo, nabo twarenge igo. Abana mbamaete ng'a iga mwa mama gete. Omwang'u na amwang'u, aya. Kera omonto iga aria ase ebwarugu noo. Mwa baba. Mwa baba. Eh. Okay, ng'ai ng'ai omogaka amenyete? Nyomba ki amenyete? Ase tari komenya, tari nyomba eyemo amenyete, amenyete buya. Tamenyete onsi. Amenyete onsi? Eh. Igo akaberire gose mwago amatuko gete ogende mwanyarebe amatuko gete? Yaya naende tari arenge arenge kaa, arenge omonyabiasara nabwate etuka ogende omenye etuka abwo, ebiasara twakorete onsi na abang'ina abwo baminto bonsi, twensi, ngokora nkorwa nkorosa oyonde osoa oyonde osoa. Ase nabo twarenge igo lakini aba bande babere aba baba babato batato nabo tware gokora ebiasara. Lakini aba bande bonsi aba kona koreta bono korwa nyuma abake mbachieti biasara ebi, eh rende. Oh igo iga ase ebiasara noo kera omonto agachire ribisi riaye, Eh, orabera nere ake. ewiki yaye. Kera omonto obere ewiki yaye bo. Eh, omwaka tarenge omuya bori. Ewiki yaye. Naende apimete ng'a oyo narendete ebinto bi'etuka eye, eh twensi naende togatebania, twasoire iga iga gokora ebiasara ebi ng'a batebia mose abana nkonyora more, mobase kobi kogacha chibesa mobise, morie na abana mobwate, morende oyo osoire oo igo, eh. Onde nare osumbuete omogaka ase abang'ina aba? Mosumbuete? Yaya, ndoche. Ekero ogokwana igoro ya omogaka ogo, omogaka ogo ntype ki omosacha orenge? Ase nomonto omuya rende obwate omoyo omuya. Orendete abanto baye buya. Naende nonya ne chiombe are gotuga, atware goteba tware nyarebe rero rinde, nyarebe mambia orinde, nyarebe mambia orinde, nyarebe oragende koyokora ekebisi, tori buya. Buya sana. Igo chiombe Naakanirete abang'ina bonsi kwenda kwenda naye nokwarenge. Buya sana. Inki orainyore igoro y'omwaka oyo? Ase nkonyorwa rende amaboko natigire abana, abana baigwane batebereranie kera ekemo kia omogaka atigire, eh baorokereranie baigwane buna to buna toigwanire na abang'ina. Okay. Nabange ebinto buya bia omogaka atigire, batebereranie buya, mbase kwomana babe na omorembe, eh. Siku hizi amatuko aya rero. Konyuomana nomokungu o kabere na egasi enkong'u. Abwo naba rero. Ee aba rero ngoteba. Nki gekogera buna aye bono kwaberire ase enyiomo eye iga mo- omo korwa abakoro, kwarorire omogaka obo buna akonyuoma obokungu oyo kabere oyo gatato mpaka oyo gatano na omo. Nki oraerese omonto orero, omogaka agochi koreta omokungu o kabere iga, yaoka. Ki oramotebie? Omanyete ngaki nere, nokoigwera buna tore iga yaani abanto buna bakinire korwa kare, amachiko arenge kare tari aya rero. Rero inwe abamura abanto mosubati kwanto omonene otabwaranga, intwe igo twabwate amasikani, mwagoka yare bwanchire koniba chiombe chiaye, inki rende okomoboria, naende nere ogokoagachera naende agosomeria abana, inki ogo inki bwata ekero bare na esegi, ekero okomorwania aye naende baigwananire. Igo tari buya. Igo tari buya korwania omogaka onye Ganchire koniba. oamoire, onye oanchire konyuoma omokungu obo. Koniba chiombe chiaye arete bweri ogoseri, Eh. ase nokoyebeka ase chiombe chinde. Ase abang'ina baria bagokora omogaka agochia gosoka iga orete omong'ina o kabere gose oigure koniba omong'ina onde, omong'ina oyo oi- oberoka orete esegi omochie oyio oba tori goikaranseka, nki orabatebie buna omong'ina kwaberire ase enyomba enga eyio? Inki okomotebia? Bono onde gose oramokanie ng'a igo mbobe igo mbobange, nabo okomotiga. Eh, agenderere kogera obongo bwaye na obwaye. Eh, bono buna akarwa akore suku korwa sukuru omo korwa sobo buna agocha, eh, omogambi mbwarenge oo, eh. Ngaki nere mwagosanete na mogaka ogo nonye ndimo? Bono abanto mbabe mbagosana. Nigo agokora ng'aki naye kware koirana ring'ana ekero mokogosana ng'aki ng'aki mware gosorigwa. Bono gagotebirie egento onye kwagosa tagokobuta rende omonto oremere rinyabere omogaka rende gwasoa nyomba. Eh. Naende kare nakaigure ekero okobutorigwa nabo okoiruruka, kwe- koyegeka ase gete iga naende kwamanya gocha baadaye. Yaya, bono orabe bweka emechie, emechie okogenda gose gosana, aye inche tindorochi gento ekio. Nabo mokoba buya buna gogochia gwakengana aye buna bono abaibori baminto abwo, twagosanire, okwo okomonya, kwebusa gochia iga iga, amang'ana aywo akoera gwasoa nyomba. Eh, gose onyore omong'ina baba momino omomura oywo ore moyo, nabo okogenda ororo, ng'aki yaya twagosanire, agotebia ikaransa amang'ana aywo aere okoira, okoira mpaka oria omwana onde mokobuna, tiga asoe nyomba arore abana, igo kiaera, eh. Obosemi orarwe gochia ase abasubati abake bagosoka bono, ekero bagotwara riomana ria nyomba, babereroka iga esegi yabo enene, nki orabasemi buna omong'ina kwaberire ase enyomba emiaka eyio yonsi, enyomba ebwate abang'ina batano omo, nabo ekwarorire amang'ana amange. Yokobakania, boria omwana oo omomura ng'aki inki mwagosana, Yeso iga namotebia gento getakore bwango. Omokani rende yaya tiga, naye kwa gwakani na omosubati oria ng'a tiga, oigwere omosacha oo, igo. Eh, buna oyo okoigwa nabo akoigwa, eh. Oyo otari koigwa. Oyo otari koigwa inki okomokorera? Nabo okomotiga. Oyo bono buna omogaka ominto buna asirire iga, nabo arenge omogaka bwa ebisamu iga are gototebia intwe nere mogende kwane akaremire kwaye, twagenda twarema omogondo oye twakora, endagera yaye obeke kando, eh. Mwensi. Twensi. Taiyo onde ogotigara twensi, twatebana nabatebi togende, omogaka nateba iga nteba iga, togende tokore egasi, twagenda twakora egasi toigwanaine, naende twainoka rende. Eh, nonye eyaito, tokorera amo, emegondo yaito, tware kogenda isiko, tokorera amo iga, chieri twabwate twarema. Naende nabo mwakorete iga emiaka eyio yonsi, mpaka bono buna asire. Mpaka bono twagotire. Twaba abana babere na abakungu babo. Eh, chieri twangosiba twaremia chieri intwe abakungu batato, onye abande mbaiyo, baria batato baroo nabo bagosiba chieri mogondo twaremia. Eh. Omogaka ogo nenkendu are bono buna togokwana iga, ataraenigwa, nki oratebie abagusii bagotegererete oramisi igoro y'omogaka ogo ekero atari Inche ndatebe neke, omoro buna asirete totigire. Tigire abana baye bonsi abamura bonsi, ase omochie, oyio natebe nokoigwana, na kobwatia ebinto bia tata omwabo ase atigerete, ekogera tabichoka tochia abanto abwo tonsi tore omochie obo batano abwo, ebinto biaye nabo arachore nyomba kobeka oria obibwate abiorokie, eh, eh, naki ndabatebie, bono tokoigwana, tata omwabo bono ochire, na abanto ba omobaga iga babe buna ere. Narendete iga. Buya sana. Mbuya bono omong'ina naende pole sana ase ogosiria omogaka obo omwanchi obo, omogaka okoretete iga iga buna omong'ina omonene naende okarigania abang'ina bande, naende onye tari obuya bwao kanga aba bande mbaberete oo. Because omanyete naye omong'ina omonene, onye otamwancherete kanga abande mbarenge ororo, onye otamobegete moyo kanga abande nabarobwo mbakorete ki? Mbaberete ororo. Bare kobera. Eh, mbuya mono naende Nyasaye tiga akoboremwa engaki eye iga buna ataiyo, naende mbuya ase ogosanga naintwe, tiga torete aba abang'ina bande, nabo baratwerese igoro ya omogaka obo, oigwancherete. Karibu sana. Asante. Ase amarieta ng'aki okorokwa? Ase amarieta ngosuka kemunto, Seito ngochia masimba aria, omogaka nabo twanywomanete buya rende abachete tokanyuomana buya, agacha akarora rende nka. Bono ekero yachia koba ng'a ngochia korwara amari nabo arwete amari, ekero rende nagenda obokare boria bwa kare obokirimiti, akatonya akanyora bwechire rende naende akang'ira. Bono nkarora ng'a ribaga riokogenda, tiga mfungurie nikae. Ngaikaransa naende mpaka bono iga nabo nkaranse to, ngaikaransa emiaka meke, tindibwati mwana lakini rende ngacha Nyasaye buna are omuya ngacha nkanyora omwana omotangi onyaroka, ekero aika mpaka bono ere nare karibu oye. Inche gokwana goetania abwo gaki, yaani niigwete bobe. Bono rende Nyasaye natwanchete mpaka twanyorire abana, nimbwate abana kianda. Abana kianda? Aye na omong'ina okarenge bw'omogaka? Omong'ina oka omong'ina gatato ase oyio mwateba omong'ina gatato. Omong'ina gatato. Ekero gwasogete gochia ase enka ng'ai gwatorete? Ng'ai gwatorete ekero gwachete aa? Omong'ina one natorete maate aria. Momong'ina oyo? Ng'aki arenge? Arenge omong'ina omuya nigo twaigwanaine naende nkara ng'a nigo akonyarigania buya buna mama. Nonya orenge moibori ominto onye nabo anyanchete are konyarigania. Nabo mpaka bono iga, inche nabo bakonya akonyarigania buna omwana oye. Okay. Ekero gwachete kong'anya korwa momong'ina bono gochia gotura mwago, nkwatebetie omong'ina bono bono naisaneire natwarire mwane bono tiga nsuke gochia bwoye. Eeh namotebetie enyomba nagachete ekiagera twamenyete maate aria enyomba nagachete moino aria nkamotebia bono nkong'anya ande nagachire. Tiga ng'ende bono mwane nkore ebinto bire ebiane. Nkang'anya rende ase obuya, naende togatigana ase obuya nkagenda mwane, nabo tomenyete na obogima obuya gocha gocha, ntwanya koumana, ntwanya gokora kende gionsi, bono nabo mosigete buna mama nere nabo ansigete buna omwana oye. Nabori omong'ina chinka chia rero siku hizi konyuoma omokungu o kabere na egasi enkong'u sana, lakini inwe kare mpaka kwa aye bono oyo gatato kwarenge ng'aki yarenge rahisi go cope na abang'ina aba bande? Nanyora oyio ochire, lakini nabo naikaransete rende nkafunguria, naende ekero yaba agatiga togachia kopakana ake nkaragenda, naende ngataka ng'ende ase aoye agacha akanyoyia, akandeta agateba tori kogenda, tori kogenda ontige inche bika ninki nakoretire, nkaboa naende nkaina bono mpaka bono nonde aa. Inki ora advise ase aba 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 abang'ina ba rero, momura oamuire koreta omosubati o kabere? Rero gaki tokoreta gaki rero omomura ore rero tokoreta mosubati takoreta. Inki kiare kogera inwe kare yaba bo, Kare, yasinyana bono? kare, kare njarenge buya ekiagera bakaba kare bakanyomire abang'ina abange, na rero omonto okoreta omosubati arete oyo kabere oyio oyio nigo agambete nere enchera enkong'u. Nonya buna bono iga buna ore iga nabo orarete omosubati kamoetane agende na abana. Buna bono naranta mbare bataracha nonye buna okoroa ise biara igaa, bakore chinsobo. Bono okora ng'a obogima bwa rero nigo bore obokong'u nonya na abana baria bare abakong'u akora ng'a inki tinkonyara gochia gokora gotandeka bogima bore kabere rirorio ning'ende ng'ende ensemo eye, gose ng'ende nkomboe enyomba nkore ebinto biane. Bono rero naki eki kere ororo gaki tari. Tari buna riria kare, kare nabo kware korema ng'a ki naende tingocha kogenda tingocha gotangatanga nokwo ritinge, bono kwaremereria kwaba. Rende mwaremera noyo noyo okobwata onde gakorisia eminwe kwabo, ekiagera inche achete mpaka nyomba akandusia nyomba, agaakana amari. Omong'ina nantebie ng'a ere nkoria arenge ase biarora lakini okira, aye ng'aki? Inche, inche bono inche nariete mono, ekero okoyia enkubo keria abasigari bagoiteria inche nare goitwa, lakini rende nkaremereri ngatangora buna lakini naende nkaremereri, oyio ngocha kogenda bono egete yatekire nkarenda. Lakini Yeso naende akaba omuya naende nkacha nkairana bono ngaikaransa aka bono iga. Nki orakwane igoro y'omogaka oo, omo type y'omonto ki orenge, amang'ana aya iga ekero onde agotegerera oraerese ng'a inche omogaka one nomonto orenge iga na iga na iga, nki orakwane? Omogaka nomuya orenge rende na- na nabo are koigwa naende ase ande naende ekero agosire ateba ng'a ekero nywete amaru tinkogoita ngo abangosiba barenge make, oteba ng'a ekero nywete amaru inche tinkogoita ochi goteba namaru nanywa. Nabo are kora korarete ediscipline enke lakini naende orarusie esauti. Naende rende naende oroche na nabo okoirana ase gwakira ng'a rende bono gakwanire nki ngokora. Nabo kwarutwa are nare komoigwera rende, naende buna naremete okorema koria rika roche nkwarenge okorema amaboga korema ki, nkarora ng'a nabo nare koigwera ase ande rende namo na buna agokwana nabo nare komoigwera. Twabwate ebiasara ase tware gokora nabo nare komoigwera gose atebe inche oche gokora ebiasara nabo nare kogenda nakora, naro bono nigo nacha korora abana. Ng'aki arenge ase abana babo? Tabwate mang'ana ekiagera nkobaira arenge esukuru. Nabo narente egesusu nkorwaire arenge esukuru, naende amagari tware korema nabo arusia esaro baire esukuru. Bono nonye obwate obokong'u tabwati bokong'u bono atari koira abana esukuru kobaira arenge agotiga abana babete abariri. Alright, mbuya mono. Pole sana naende omogaka orarire korengi ng'a engaki buna eye omogaka ararire nigo ogoteba tu pole, naboigo na oboamo obo iga mwabeire mogotwara mpaka bono iga mwabeire iga inche nokobakera ng'a mbuya mono. Na egento gekworokia epicture engiya ase. Ase omogaka naboigo ase efamiri buna mwabeire mogokina mwensi buna amo. Naende buna gwateba noigwete bobe bono tiga tokwane na omong'ina onde nere aratebe igoro ya omogaka oye. Oyo na omong'ina o gatato, noigwete buna akoeresa igoro ya obwanchani bwaye, ogokina kwaye ase enyiomo iga na omogaka oye. I think ng'a you are learning something omonto otorigerereti chinsa echi iga nkosoma ore egento ekemo gose ekende igoro ya okomenya abang'ina aba buna bakoeresa nonye ebinto biarenge ebikong'u lakini bado bare gopambana. Nabo igo oroche omong'ina ogatete abana nkianda, omong'ina omonene ma tontebetie omong'ina abana barenge omong'ina obwate aye? Barenge nane, Barenge nane bakure babere. Mwanche morigererie tiga togende bono ase omong'ina o gatato, omong'ina o kane bono oyio ore oyo gatato bono ase ase baria bare moyo aa. Karibu sana. Naki okorokwa? Dorika Musisi. Dorika pole sana ase ogosiria omwaka oo. Asante. Eh, aye nomong'ina okarenge bw'omwaka? O kane. Omong'ina o kane. Totebe ango igoro yoko Gosoka kwa gocha ase enka ng'aki omogaka oyo akoretete ng'ai mwomerete gocha gocha ng'aki gwachete okanyora abang'ina bande ng'aki obogima bware. Ekero nachete nkanyora omong'ina oyo ominto oroo, na oyo ore ororo, ekero nacha, omong'ina ominto akangenia, tokabera buna nabarabwo. Intwe ntochieti kwomana ntochieti gokora kende, naende enyomba eyemo twamenyete, abatobegete amo, ekero atobeka amo igo. Tokaba igo, oyominto agacha agatanekana, tiga inche bweka inche nkaratigera tokana kobera komo. Tokaba komo na inche ngacha nkang'anya ngakora ki? Nkabera mwane. Igo omogaka ominto ntorochi bobe twarenge nere twarenge buya tware koinaine, endagera tware korosia. Twareta isiko twaria ero, twensi pi tware koria eroro, nonye na abana twaba twareta goikaransa iga twaragera, amabere togokama tware koria isiko na ebirandi, twasoka naki twaikaransa twaragera, togokora twaeni twabeka nyomba. Igo twamonete ntokorente omochie bonde bwensi, mpaka bono iga, omogaka ominto nabo are kwoga, lakini rende twakora ki? Twatiang'ekana kwoga omogaka omochie na oyo ore omonto kori bwate nabete boka. Bono kwoga igo bosa Goika ogambe. Igo ngotogambera are, nigo ntorochi bamochie ntobwate nere, na omong'ina ominto bono tware komoroka baba, tari ng'a oyomo oyomo oibori ominto baba, obwatekana mwaye twamenyete, intwe nabo twaigwanire mpaka bono iga, mpaka buna omogaka ominto asirire iga, nabo twaigwanaine. Mpaka bono iga nabo twanchaine, eh ntobwati obonde bwensi. Ekero agokoreta ase omochie oyo iga, buna omong'ina o kane, nakoeresete ng'a nabwate abang'ina bande batato igoro yao? Eeh nanyebesete, eh tambisete nantebeti ng'a nobwate abang'ina, kogenda tore genda ngaeta nini ngacha rende, eh bono. Agakoruera naye chiombe? Eh agakana chiombe. Ogacha ogasoma omong'ina omonene baba omino bono? Eh bono akaba baba, eh nere otorendete. Naki akwariganetie ekero ogocha? Yanyariganeti buna mono omwana oye, ee bono. Tareti shida ng'a ng'aki bono ogotosumbua iga bono. Yaya, yanyariganeti buna omwana oye, ee bono. Inki ochete kong'anya korwa mwa omong'ina okogenda mwabo bono? Engaki ting'anyete mbwate abana babere, twamenyete mwaye, ee bono. Ntwaramenyete, naende batwara ng'a ntorue oo, tobere oro rioka. Aye mbiarorete? Aye mbiarorete abande batebire ng'a Gose mbiarorete. omotuko arenge bwase nabo bikorora. Omotuko obwate abanto bao, gose nabo okobagambera. Mbiare kore koibisa gochia ekero biare korora omong'ina antebie ng'a ndire ere akachire orache ase omong'ina onde bigokia omanye koirana. Bono bono ekero toroche biarorire nabo mogoteba gaki tiga nyebachake natime nyomba ende mbere naende ting'ima nairana, bono. Aye abana mbarenge obwate? Abana mbarenge obwate? Kianda bare. Abana kianda. Omogaka oo ng'aki arenge ase abana bao? Abana bato abana na abaye nabo bababwaterete koba komo na abaye, ababaetire esukuru, akabasomia. Tabatananeti ng'a ng'a genda gochia aria timbatagete, yaya, babwate buna abana baye, bakabonia. Okay. Nki oraerese igoro omogaka oo? Ng'aki oramoerese? Omogaka, omogaka mbuya arenge tabwate oboremu bwensi, naende bono narwarete iga, omwana arenge, nabo namorenda, mpaka arwete nyomba agacha akaenda agasira, eh bono. Pole sana ng'aki omogaka. Abarwarire ang'e korangeria egento. Akorangeria motagocha monkonye, twagenda twamokonya. Ee. Enyiomo yoko y'abang'ina abange siku hizi nabo ekoreta eshida sana compared na amang'ana a kare na bono. Ng'aki nki orakwane igoro ya Aye tata bosio bosio momura arete obwo bono iga iga, bono arete omosubati, ooh takorete gento amakene ekeri, aba rero rero akorete egento amakene ekeri, aborusio. Lakini abang'ina ba kare mbabwate ebinto ebi, tata ominto abwate abang'ina sita, sita, naende abagiterete omochie oyomo barenge round, gotokobera igo katagete konyenya embori, iga agotoma omwana ng'a nyarebe, Torete mborigete, okwanga orangerie omwao, oria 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 bwanga takomanya ebiaria, akomokania. Obokima bwarugwa, twariera bweri, bweri ime nabo twagoikaransa twaragerera oo, togokora, twateba bono chaka kwabusa omobere, omobere bwa oyo, twabusa twatonga. Advice ki oraruse aba aba abasubati bare ero igoro y'enyiomo? Abasubati baria nababe, ero obobe tata, agotebia omosacha omoye omorama ring'ana mpaka omorosi okoiraneria, omoro akoiraneria, agotegerera omorigereria nere tanga baria ba kare yaya. Pole sana omong'ina, naboigo Nyasae tiga abe oboremu chingaki echi mokaendete konyora obokombe ase omogaka. Asante. Mbuya mono. Mwanche omorigereria ntekorete omong'ina ogatano bono ase baria bare moyo iga iga, omong'ina ogatano nere nere omokogoti omong'ina omoke, nere arwe amang'ana aye togochia gokora korwa ase aya iga. Karibu sana. Ase amarieta ng'aki okorokwa? Ase amarieta Mary Kemunto. Mogaka noo abekerete ebreki ase ore. Mogaka nabo twamenya komo buya, ntobwati mechando rende nonya orenge gotominyokia iga, mbuya tware. Igo naye nkwariete riboko? Oh, riboko nabio oitire. Aye nomong'ina o gatano omo. Sita, naye kwarenge omong'ina bw'omoerio ase baria bare aa. Ng'aki ekero agokoumera ng'ai mwaumeranete komo nka seino ng'ai? Nka seito ometembe. Ng'aki mwaumeranete na omogaka ng'aki agotebitie bono ng'a nimbwate abang'ina batano, ngokoreta nde koba omong'ina o gatano obo? Ee nabantebeti, lakini rende ase ogwancha nkanyora nachire esare. Ee. Ng'ai gwatorete ekero ko ekero mwaigwananete bono gocha? Nabwate eduka Motamayu, nonya namenyete mono. Ekero ya ma aya Motamayu aera, ngacha Ramasha, nabo tomenyete lakini abang'ina aba baminto, nabo toigwanaine buya, mechando teiyo. Iga aye bieka naye otamete buna omong'ina oyo? Ee timenyeti iyo nyomba, tintageti ong'ainereria. Nabo namenyete isiko igo, naende ngocha nkaenda Ramasha, ngacha nkaagacha nyomba, bono abang'ina baminto nabo toigwanaine, norosie endagera nabo tokoreta amo iga, twari buya igo. Intwe ntwanya koumana na abang'ina aba baminto. Ekero gwacha koria ase ng'a bono gwasoire enka eye ya abang'ina batano, naende naye omo omong'ina omoke. Gwaigete engaki eyemo okararengereria ng'aki nda? Inche nabo namenyire igo naende nachete akanyuma rende oyonde korwa abwo magega, buna amoreta inche tincheti komotebia kende, nabo amoretete igo naende bamenyete buya, bwoye yarenge Maasai. Nabo are gocha gotokwania ntobwati habari gochi gokwana monto. Nki orakwane igoro y'omogaka ogo? Ntype ki y'omogaka orenge naye buna omong'ina oye o gatano? Etabi y'omogaka ominto nonya ore toraminyokia iga, bono twachete tokanyenara, nabo agotominyokia noo tore. Ntochieti naende kona korwa abwo ng'a togende gose gochia ao. Yaya. Ase obuya bwaye nki oramonyore ekiya kiaye igoro y'omwaka oo? Ekiare gokora nabo agokoa, naende nabo agogotebia ng'a kora iga. Togokora rende kogwatebiwa, ee. Abana barenge obwate? Abana mbabere. Abana babere. Ng'aki arenge ase abana bao? Ase abana bane, mbuya arenge. Nonya nebisi, nabo are koruera abana. Mwanche omorigereria ekero nakwanire na abang'ina aba bonsi pi, factor eyemo bagoteba ng'a omogaka nabo arenge omotindi lakini arenge kobeka richiko erio rikobwatigwa ase enka yaye. Nabo igo oroche abang'ina bonsi pi nabo bare naende bonsi babwate oboamo, naende banchaine kulingana ne buna bakoeresa igoro y'omogaka obo. Omogaka buna togokwana iga chinsa echi iga, araire naboigo taraenigwa are ase enkendu, bang'ina baito gocha ase enka eye iga torakore omogano igoro y'omogaka oyo iga. Timanyeti ng'a nki ogosoma igoro y'omogaka ogo ase comment section, nki oroche ogosoma igoro y'omogaka oyo iga omwanche omorigereria. Intwe tokoa omong'ina abang'ina aba oyomo oyomo kera omonto arwe tribute yaye omoerio gochia ase omogaka oye, naboigo ekero kwabarorire bonsi pi, na oboamo nabwo obo iga bamenyerete. Tote gochakera omong'ina omoke gocha gocha iga bagatokore ng'a buna bono omogaka achiire, nki ba expecteti ase omochie kogenda korwa gochia bosio. Okomenya gwaito, Tiga tomenye nomorembe buna oria twabwate, naende toigwane buna twarenge, eh. Ndochi boo mokong'u naende torachi kona koteba ng'a igo, obwororo na obuya na omorembe gatobaigwanaine. Ase abana. Ase abana barabwo gete nabarabwo tiga baigwane buna kera konya buna baigwanaine, naende bagenderere koigwana igo, kogera mbabwati bokong'u. Iswali rinde ntakoboria naborie abande, enyiomo ya rero, ekero okorigereria inwe kare mwanchaine naende mwamenyete buya more batano baka batano omo, eya rero nenyarekane bo? Ayio rero tekonyarekana, omosubati oyo orenge nka iga ase korora omogaka oyo oretire omosubati, igo okonyora onde ong'anyire, onde na eriogi eriomana, morembe toiyo. Na omoiko. Omoigo. Chingoteba buna efamiri yachi yatigire na omogaka achire, tobe tokoigwana, tobe toana abana bagoteberania bakoigwana abamura baito bakoigwana, erinde bagache omochie buna koreng'ana omogaka onye nateneneti naende otenene bo, mbabasa gotagora omogaka omochie. Toigwane twensi amo na abana baito, ekio togokora tokore ekero ekemo. Nonye na ekio omogaka atigaretie, nakerokio babwaterane buya igo barokigane ase obuya, bakore ase obuya. Ekio nakio nare goteba. Mbuya mono. Intwe togosaba abana baito ba abang'ina baminto buna tore iga, tobe buna twarenge, ntochi kobe toetane ng'a okoba omogaka okore ki? Orure omochie oyo. Abana baito bonsi baigwane buna barenge, babe obomo, baigwane buya, omogaka ominto ochire ere. Tibasa koreta emechabo emetutukanu bachake korwana omochie, totageti omogaka agagente ng'ora, tatebetie onde ng'aki ng'ai buna ere. Iga atimogete igo ng'ora, igo ngotebi abang'ina baminto, intwe buna twarenge tobe omorembe buna orenge, na abana baito babe buna omorembe buna orenge, igo naki eki mbwate ndabatebi. Ndakwane iga, totagete omogaka oria omoro orarire bono, abana tobwate baigwane, borokereranie ase omogaka atigete nonya mbinto. Batebanie eke na eke na eke baigwane, ekogera buna twabakinire iga, mbanya korwana, mbanya koomana, babase koreta riogi ase omochie bachie gochakera bono. Naende ekogera abasubati buna obwo gwateba, mbaro mbabase kobang'aina, babasindikise ng'a egento gete keria. Nyarebe yakorete yakorete bachake koreta oborimo, rende esegi eche ase omochie. Baraite omochie obo bayotweke buna ise arenge buna buna tore iga, ntwane korwana, ntwane koragana iga. Babe na omorembe omuya, babwate ebinto bia tata omwabo, barete omorembe. Onye batigaire boka, Nyasaye ere bono oretire omoteneneri ribaga ria omogaka, kwaigwa? Totageti riogi. Ekero twatotebirie naki ase twaikire ababa aba niga egento gete naki totaranyora onde omanyete ase omogaka abegete ebinto biaye momanyete buna tore iga nabo aragima mwanyarebe. Ase tobe na omorembe oywo, omochie oito obe omuya ekero amakweri na amakoro. Bono ntoki tomane tomane rero egasi ekarire abanto toche togenda oo, twensi nkogenda tore. Inche na okoigwana nateba toigwane na abana boka baigwane abamura, abanto twagotire, baretire abasubati, abasubati babo babeke buya, mbatoretere eriomana, egere toche koomana na buna tore iga. Eki naki narorire, tobe buna tore na abana baye baigwane buna bare koragerera korwa kare babe bo, bare koragerera esani eyemo mbamaete mwago eye mwabo aa. Bono twabakinia iga, baretire abarugi, intwe ntwamanyete oyo na oyo nyarebe na oyo na oyo nyarebe, aba nokoragera bare. Batware omorembe oyio, ekio na omorembe bwoka nasaba ng'aki, tiga batware omorembe, egere intwe togoke ng'aki nonya ise okwa, abana mbatore buya mbatorerete, eh. Nkorenge ng'a narakorire emegano lakini bono omogano oyomo nkorenge onye onde obwate family ere extended obwate family ebwate abang'ina abange nkorenge ng'a egento nkere ekemo gose bibere gwasomire korwa ase aye. Na aba abana baria abake bagosoa ase enyiomo bono nkorenge ng'a mwasomire egento ekemo gose bibere. Ntete goaka esimi eyemo gochia ase omogaka omache. Oyio tokorakwane ere amang'ana y'ekegusii sana, moborie egento ekemo ntarachie gotiga abang'ina aba iga bagende. Mwaka omoache mbuya ore? Eh, Inde inde story ngokora eyemo iga iga, eh. inde na abang'ina ba abang'ina batano omo, ba omogaka oyomo oyio obeire gakorara, tore nabarabwo iga iga. Eh. Mong'ina omonene onteiri ng'a ere mobuchi aibo, abang'ina abande ng'aki bakorokwa? Sancho taiyo abwo. Eh. Buna ande iga mbagotegererete, aba nabang'ina batano bare iga iga b'omogaka oyomo osirire, b'emiaka sana. Na omong'ina oyomo omonene antebie ng'a anyuometwe na eeri y'egesi enga engaki ya kirera. Ekero riria kirera akumete chieri chiombe isano emo na eeri y'obokombe. Eeri y'obokombe. Eh. Nabo antebie iga iga, ng'a tamaeti Eh, riria nka- amate konya abanto basirwe konyomba engaki eyio, naki kiaete agaka echiombe bakachigacha isano emo na eeri y'obokombe. Eh, igo na eng'ombe chinde chionsi omogusia are goakana nachibe buna chirabe goika chitware eeri ime. Echikorosia egesaku. Eh. Bono abang'ina aba iga mbagotegererete bonsi naende nabang'ina b'emiaka iga iga. Nki orabatebie bono ekero omogaka enkendu are taraenigwe, lakini nabo bare iga iga bagotegererete? Omanyete, onye sokoro yane abwate abang'ina babere bararane ntwabera nabarabwo. Abang'ina baria ba kare basikaine sana, naende mono omong'ina omonene bare komosika mono, ekiagera nere obancherete bagacha. Nonya nekero bare koorokigwa ekeginga mbare koreng'ania nomong'ina omonene. Naroche sokoro otaikerete, lakini magokoro bare kong'eresa ng'a sokoro yane ere ekero chindaru chiasokire, bamanyete etiuti kera omonto gaki are komogingera. Lakini rende ng'ina are kobatebia ekere buna bono ekero omogaka are enkendu iga, kera omonto iga are akobuta mwaye. Lakini rituko riria omogaka akoretwa, nario bagocha aiga enyone enyomba enene, bambere ororo ase omogaka obo bonsi, naende bagokora kera omonto airane mwaye. Naende ngotagete goteba ng'a oboamate boria abang'ina baria babwate taibora bore rero, naende mbabosirie, egekogera barabwo nabanto abakoro babe abanto bakworokereria ekegori eke egeke ng'a barabwo mbare koigwerera na ndamwamu. Na omogaka buna are kobanga ebinto biaye, babwati buna abangete. Abande bagoika chingaki omogaka arure oo, bachaka goteba, Yaya, omosacha oteba omogaka atebete iga, omong'ina omonene mobucha ibu nere bw'isiko, bateba, Yaya, omogaka. Keria omogaka atebete kera omonto agategerera, naki ekio babwenerete kobwatia. Naende omogaka omanyete nere orabasesenerie chinka chiabo, gose asirie chinka chiabo onye mbakobwatia buna buna abaerekesete gose buna abatebeti bare gokora. Igo engaki eye bagenderete kwomboresha, barabwo tiga baanche omogaka aye nigo buya, kera omonto akore ensemo yaye, naende batigare babwate obwanchani obwo, egere nonya na abana babo mbabase gochia konyora chingaki naende bagochia kororana bobe. Omanyete ekero abang'ina bare amo bono iga, abana bakobabwatia buna abang'ina bagoteba, nonye rende Banya kobora, bagoteba ng'a tata ong'ina bekoreta omorogi yareta omoibi, lakini ekero omong'ina are nabana bonsi, atari omanyete ntagete goteba ng'a abang'ina barabwo bagwancha abana bonsi ekiagera onye nengaki tata are gotominyokia kabisa ebiboko, nabo omong'ina are gotorobegera gochia gesona iga twabeka itoronge monwe twamanya gochia korara. Iga ng'a abang'ina ngotwara bare riyianda mono gochia ase abana babo. Naki eki naroche kobatebia ng'a bamaintainie amasikani abwo, naende enyangi y'omogaka egwenere, naende barabwo batebereranie. Ekero abana baroche abang'ina abwo bamwabo bagotebererania, ebakobwatia buna abang'ina bateba. Eki nakio ndabatebie, naende rende mbatebie pole sana. Mbuya mono, mbuya mono mwakomache. Oh, nainyoire. Oyo oyo o gatato Iga akorokwa Bweri Maate. Bono mbange, mbange korwa igoro bono mpaka oyo oyo gatano. Omotang'ani akorokwa Mobucha Ibu, nere orusetie omomura oyo enyomba, akamobe akamorusia isiko ekarokwa enyomba. Namoragire nere oyo Nyamesanchu mbuya ore? Oyo o kabere Nyamesanchu. Oyo o kabere Nyamesanchu. Aye Mobucha Ibu, Nyamesanchu, ehe. Oyo o kabere natebire Nyamesanchu. Bono naye. Oyo o gatato Bweri Maate. Bweri Maate oyo. Ehe. Na oyo o kane Bweri Rogoro. Bweri Rogoro. Bweri Rogoro, ehe. Oyo o gatano Mokorogoto. Mokorogoto. Bono nachia anya komenta gochisita gochisaba mbabwatirie. Aye makorogoto. Mbabwatirie tagochimaega. Makorogoto tosukweba. Abwo bono bakorokwa abana. Abana bono oyosita gochia magega, ng'ai kwaigwa kwabagokiri ndoche ng'a basmali neba omogaka karaire. Ah, nabo ebinto biakabeire igo bono twensi ne chintakana tore. Mbuya mono, mbuya mono mwaka omache, mbuya mono. Eh, bono sawa. Okay. Mwanche omorigereria tiga tokore korwa ase aiga, nkogamba na abana baadaye lakini ase bono tiga tokore goikera iga, chimark night nkorokwa. Nyasaye tiga abae oboremu. Eh, ong'ina, Nyasaye tiga abae oboremu, abae oboremu. Nyasaye tiga abae oboremu. Eh, mobuchaibu, ng'aki mwanyora? Eh, mobuchaibu? Emisanchu no Emisanchu no oria onde, magoro maate. Magorogoto, gose magorogoto Magorogoro nabo okonyambia, na omoke ng'ai twa twanyora mokorogoto? Eh, Mokoro na abande gochia magega na abana, abande gochia magega, monto okomenta abana. Mbuya mono. Aba baba. Eh. Makorogoto rende. Mogenda nare inche makina tikori Aye koyegusia mbuya boys. rende.